whaafitai I lea tua. O ia lava o lo nā alofa ma lo nā ngale leu whai fu intu maua le nei tai au fōu. Te lava e mafuta mai ai le ngātai New Zealand nei o tunu o mamau. O le alofa o le atua ma lo na swafa manu malo ia o te whaafeilo e tuai fōi ma le whaalo alo tele lava I a te utou. E ne fōi vai e sā. Whaafitai o le bi inga lava e whaafoi lo tātou ta mai le langi. Le lava upo whaamatala ina ai lo nā ngale lei. Ma ona mātanga o fie o lo ia I a te oe ma lo ainga. Le nganga whaaloalo lava e whaafeilo I mua tuai pa I mawalunga o lo tātou o tunu. Iau tūlanga whaalupe Samoa mai lava I maunga te tele se iau I maunga iti. Le au whai ngā luenga pa ia fo ia lea tua lo whanau no manu. Wā manuia o I tātou e kālesia mō tātou tangatanu uma. I so o se whatawhai tāulanga. Whaafeilo e fo I ma le whaalolo tele lava I pa ia mawalunga o lo tātou o tunu. Pe ona iai I te tono o le nei atunu. Ko whea lava fo I. E tū o le laulangi malo e mafuta mai ai. E whaafeilo I atu ma le whaalolo tele lava I o tātou ainga. Nā I tua āsina sina. A pe nā lava o na whaafeilo ai ma le whaafitai o tau tālu sanga mōlia. Tā pua inga o lo o manuia ai o tātou ainga I aso whaisoo. Whaafitai tele lava. Whaafeilo e fo I ma le whaalolo tele lava I a te utou uma lava. Te lava e mafuta mai ele pa ia ma le mamalu o le tātou o tinu. I ainga ma le tua. Por kalame tu Tepa I le ainga I nai mātua o ta māma tina. O e mātua se I o lava I se o pito I titi o le whanau. Whaafeilo I atu ma le whaalolo tele lava I a te utou uma lava. Taritono lava I le alofa ma le anga le lei o le atua. O lo o iailo na file mu I a te utou uma lava. Whaafeilo ai ma le whaalolo tele la fo I e uma o lo o ngā lulue. So o se ngā luenga I ofisa ese. O le tātou o tinu I New Zealand nei, po fia fo I le lalulangi o lo o ngā lulue ai. O e uma o lo o tautua so o se ngā luenga whaale malo, whaale e kālesia. Ia e whaafeilo I atu ma le whaaloalo ma o tau uma lava. Tātou uma o tātou ainga. E whaafeilo I atu ma le whaaloalo tele lava I le neitai au vi ia le li. Le au whainga luenga le atu o malo lo manu malo. E le whaangaloina le whaatalofa. Wai whaafitai o lo o ona pēr matai to o luaina I tono e kālesia. Ia ua lava le atina e le ngā luenga pa ia le atua. O le anganga le neitai o le anganga fia ma le whaafitai. E lava ona o avatu ia. E le lava upo e whaaleoina I le tātou whaafitai, le tātou tapa au le langi. Ona o lo nā lofa ma lo nāga le lei. Malana ta inga I lo tau soifua ma lo fo I ola o whaena toi maunga. Nei fo I awa no tawa moe o se sila mai lunga le Facebook pa tūlanga whaaneo na pō. Nā lo le soifua ni sui o lo whaafunga mai. Ia, whaafelo I atu ma le whaaloalo tele lava. Nā lo le soifua manuia. Whaapitola fo I lo whaatalo whale mwhain whaangaloina e vai asata I jas. E lava ona o avatu pia. Mo utau awhio ese mai tātou o tinu Samoa. O sau foi. Awhio atu nisi atunu e whaapisa ili manuia mo tātou ainga. Malo lava. Manuia o tau ainga. Whaeaina o tau ainga o pisi nisi. Por kalame ese o tau whaatinoina. I le atunu o ma le atunu o manuia. A wale fisoswani mo tātou ainga. Whaeaina oe. Fia uma I tātou. I le mwhailava na whaangaloina. Le whaafeloa I mole. O le tawivi. Soi fo tawivi. I le isi ainga. Pe tātou te manatu ina ia. Tātou whaavai. O langona pe ona o whai atu o whale mai le nei atunu e uru whale atu nā atunu. E te sta ili manuia mō tātou ainga. Ina ia manuia whanau. E estele le lei o le li. O le o tai au la o mai fo le nei masina. E tu sanga le la o mai tasi vai tonu le. O le tau sanga. Ia ai te toe ai le si lua vai tonu. A le alofa I o le atua mo I tātou. Ai tonu mō tātou ainga umalama whelava le atunu. Lo e lalan papa awai. E tele matango fio le atua mana savalinga. Na iei lo ainga ia masina o tuana I atu. O le e whaafitai ai le alofa o le atua. Ese lava I tātou. Ma o le nei fo I taimi. Eu ia fo I nā whea o tau ainga. Ma lo fo I ainga le malanga le maliu ma le oti. A le te talo I whaamaiste lava le atua I ate o tau mai tātou uma. Pe lava o nou tau silafia I whaafitai.
Wa mai ali mama tunen tato mana tunatu ai ile alofa le tu manu malo yo fa mo le o tato e fa na wale atua e wilava na tete a mai pele ya te utou ma we awala e malanga le maliu a o mai on tapena le tato mutai le ola e fa vau ia pe a fai lava tato te sava vali ma muli tu i ona tulanga au ma wai le fa o le tanga le ia fa mai se tele lava le atua wa atu e sauninga po le fai malanga atu po le fai malanga mai ia fa mai se le atua fa taunu ina o fofuanga e tonu e kalesia ainga poto fa pina ona ye le lo fo le atua ona ola na bala o pa ia ye pele ya te o tonu mai tato a pe ona ofa ya te esele le o le li o le o tai o mai le nei masina ale tele yo ma cha o fie pe ona o vatu tato tala no ai pe yo te po se lilo ese manuia o le atua tele o taimi tato talai wani fa fita ulin manifatia ai pe ye titi le tele o taimi o tato manatua le lofo le atua i o tato ainga tele ia pe ona iai ia fa manuianga i tono ngā luenga fou o tula i mai ai nisi pe ona o avatu talo fai fa fitai le atua mo pe lo te tele ya te oe pe a fai o lo fa pena pe ona iai lo ainga mo tato ainga i tūlanga pe ona iai o le ai o ni ngā luenga i le nei taimi ai te talo lava e lofa le atua iai lo na file mulo ainga o nisi foi o sui ngā luenga a pena foi o onga le whanau wha manuena ese manuia o le ali aua ni ingalo ya te i tātou o le wha manatu lava lea ma le wha alo ma ya te au aua ni ingalo ya te i tātou o le wha foi le bi inga i le atua ona manuia mona mātango fie tele o lo sa saa mai anaia tele o fono tanga wha ale e kālesia pai wina pe ona tala noa i nā vai aso si noti o tūlanga uma mai se foi e kalesia ese na whatau uina pono tanga e ati na ele ngā luenga le tino keriso ia le foi tatu talo peo le foi tape natu e kalesia pa potson kerisiano mo fono tanga ile masina o mua i Samoa ia tatu te talo o tatu ainga wai le e kalesia o tatu ainga lea le whamanatu lava Tepa le ainga awane ingalo tu watu le atua ia manuia fa moemoenga uma e kalesia o oele nale tamama le tina malo ainga malau whanau o tatou uma le whanau le atua tatou te talo ia manuia fonu tanga pe ona o watu ta pena ati e nisi o e kalesia a lewa mae ale tele o nisi o fonu tanga a e kalesia pe ona whatinoina i vai aso o tuana yatu levi i ai le ai o maia pe lava na masani ai a mata lava le tatou por kanto Tepa le ai le faita wina o afio pa ia le atua ia tonu e masani tatou te whapeane lava lo wa ngā ngai e whamanu i le li o mea o foi o te tonu ia teau whamanu lo le suaf pa ia ai te fia o maia whetalainga a Yesu pai mai le afio pa ia le atua la o faita wina o whetalai mai le li o Yesu Kiriso aua le atua tu vale o tau loto. Ia o tau whaatua i le atua. Ia whaatua mai fo ia tea. O te tu i nātu ia te o tau le manuia. O lo manuia o te avatua ia te o tau. O te le avatu ia te o tau. E whaape o na avatu e le lalulani. Aua le atua te vale o tau loto. Aua foi tau te mātatau. Awa o whaalitina mai e le atua, lona lava alofa i a te tātou. Ina ua maliu keriso masui o tātou, a o tātou wanga salapea. A manuia le atua le whaitawino la nā whiongpa ia. Ai au ngāne ia whiongpa ia le atua au ta ina i pelo ainga malo ainga. Pela mana tau mo whai ai pea le nei polkalane whamanatu pea, le tā ua o whai ngā lotu te tonu i lo fale, malo fo i fale. Pa manatu pe ta'u le alofa o le atua. Awa o le feta lai mai lava lo tātou wali i whai mai. Le oa ia te oe maa o le manuia. Le ai wha pea nei o tātou loto le netai au wha fitai ta maa.
Whaafitai Yesu Keriso, whaafitai ngang pa ia. E tai to uaina, o lo savalinga ia te au nei malo ainga, di ia le ali. A tātou ia le vaenga le tonu tau e kalesia. E ni lava taimi a tonu e moni lava tātou sa o tau whaafonga ia e mai se langona lava iau tau Tepa i le ainga. Ilana Paul Kalame o ni fo tau. Tau se muliana le atala ina fo le tātou telefoni. E fai mai e ni o tau finangalo, pe lava na o vatu tau fai pe te tala le telefoni. Ia au te langona o tele o nisi o taimi e le o tali mai, a le sa faina. Pau lava le talo ia. Ia whaongaina nei taimi tāua pe o Samoa, o lo finangalo ma sa ufa amatalanga. So mātou manatu vai ia te i mātou nele au whai ngā luenga. O lo tau mo whai ai e tau longolongo. A le tāua ia o lau tau sānuanga, o lo tau tufa mai. Au o manatu il nei ele o tu e pōse lilo, mua tātou uswa au ona le au kerisiana uma. E wila vai tātou te le tāpua i uma le e kālesia katoliko. A tātou te la ngona, le tāua le nei vai tau tātou tangata whaatua tu o tātou umo le whanau le atua. Le whanau le auso kerisiana o le tino keriso. Tono le o tau sila fia nei le nei vai tau, ia leo mai o le whaapenan whaamawai atu. Ma le afionga le tupusā, pope Francisi, a lo lava langona. E ese tele, e wila vale oa o stangata e tāpua i tu. Ai sa o tala no i tamaiti lea o ngā sā, a tonu le leit il vai aso o tune. Ma o tala no i lea lofa o le nei tama, o le tama o le e kālesia. Ai o na winga, o le tangata o le tama, o le afionga le tupusā, le afionga ia pope Francisi. A o le leia. O te toi fia a mai lava. O na whaata atitia mai fo i le nei tamai e kālesia. Le alofa i le whaatua. O yamana tua o le tautala lava fo i matele o ana tufa mai i le taimi o soifua. O le aia ina o whanau a maisa o tina sa wai. O le tangata e alofa i tangata umalava i le whailunga ina. A tonu e, mata mo fia lea o onga tāua. Pe o e whaamatala ina fo i e wila vai le o tātou. O tātou le whanau keriso, ai te lea o onga tāua. Sa ilo ia te oe a oa uiana o maia fo i se o onga tāua. Sa o tala noa ai e le ngata le whanau la o sa ola ula fo i whanau. Sa mātou fitu wha iai e telo māta ngō fie o le nei au ona. Ia o le tatalo lava. E wha o ngā pēlo ainga le nei teimi manu lava o le tau te iai. A wā le tau sila fia ma o iloa o le o ia te ula vai e tala o lo o vai iai. Ama tātu e le sono o le suma i tasi o me. O le awha penai o le tau whai le whiwhilia mo se tasi o le a. Tula i mai mo le tau avena. Ia o le te talo lava. Ia awha penai na wha nono manu pea. Tā ili le atua wha nono manu a wale na wha moe moe. Mo se tā ili a fo se tai. Mo le e kālesia. A o tātou umalava. Peo na o bat o lo ainga, ma lo ainga. O tātou umo le tino keriso. Tasi le whaenga tāua. Pa malu watu ma lo whaalo alo tele lava. E mai a tea ula waimal por kalame to Tepa le ainga. Tasi le whaata ita inga le le tātou te tufa le whanau. Tufa le whanau nei taimi i lo ainga. Ta ilo i alo ainga no. Tala no ai. Pa pena fo i tono la o ngā sasa o a bea i ai le tala. I nei fo i tamaa. Ma le alofa i ona tangata, so tangata e lofa pe iai ma tufa mai le wala a wina mo ia. E tele mea le lei tātou te, a wani whaatau waalo finangalo iai mo lo whaalo lo tele lava. A iai mea o onga mani fe au tāua o lo a maia mo i tātou lea vaenga, e tono o tātou vaenga. A tono e se mulmuleane, pa soa ma iai lea vaenga. Ai pe ona o watu tātou sa ili lea tuon whaanono manu fo ili pa ia ma le manu le e kālesia. A wale, wha moe tāua mo sa i lingo le tai. Tasi whangau te a mai le tātou po kalame nei, tai au e me isi tau pinangalo. O mai atu, mana i o lasa malo o lo le sfareile o tuana i atu. To tele sa fia i tātou uma, ma wai fo i mawhitanga le lei i te tono a inga, malo lo ai, wha pena tātou wa ai fo i le Anzac Day. Na e fio ma o walu i le vaenga, e se le tele o tāua e awa o mai mo i tātou, e o fo i la le whanau o le tau sanga le nei, i le moli mawina i New Zealand nei,
o sau sanga winga ese fo ilea ile to o tele o ena a wai sauninga moli mawina mai I tala o le televise tau sanga ese le matango fie to o tele o ena iai a meise le vatu o whanau e au ngā fo ilale nei asa whamanatu umabai atu ialo ma whanau a tonu mo I tātou taimi fo e te tala noa ai fo I le whanau I le ofo I nātu o le ola o tangata mole no le sa o le tonga lena malanga atu ai o le o pose lilo a fionga le palemia I Turkey mo le whamanatu a whapena foi ia I tātou New Zealand nei te whaitu lava o tala lea ese le manaia a o whaile interview o le tama lea o Kirifi le au lea le pō le aso to na ina ua mai a le latou ta'alonga a le manaia foi o se o onga no whaatai au le atua le taimi na whaile na interview no uma le ta'alonga ai saia ta ua le tāua o le sauninga o le Anzac Day. Mana o aia, he really meant it. Mai lona loto whai mai. E iai e na maali liu I tau sanga I tele. Wa la ina mwhai na maua le taimi le nei wa o wai e ta longa lea. The freedom o lana tala le tam Samoa le o Kirifi. Le au le o lana interview pe le masane a mai a ta longa na interview lea. A le tasi le waenga ta ua na i tala noa mai ai moa. Mo se alo o Samoa. A ua ia whaongaina lo na manatu I e na maali liu whai maila ni tala. Whawhetai na te langona le tāua o e na maali liu. Mo e na. Mo ina la lato soifua pe na tangata valeina ona o le saolotonga lea. Leo wana mawai lea vanole ta alo ai a. So le winga o se tala. O nei vaenga uma pe ona iele aso malolo a tonu mo le to o tele. Pe ona o whai atu tala noa I fo le whanau. O e na maali liu to o tele o tātou tangata no. Pasifika pe o le na iai o tangata Cook Island le maali liu foi na batu I New Zealand foi tangata no Samoa. Au whamatala foi tamaiti. O iele wati te le lava lai Samoa. O e ala na o batu e au ngā the history. O nei aso tātou te malolo ai. Ai tala noa I o tau walo ma tātou whanau malu whaanolo tele lava. I e mea tāua o lo o iai le history le po tala whaasoro pizza o whai ai. O aso la tite vai le wati te le lava lai Samoa. O tele ilo ina yaso la titi le winga. An ta o loa na o walu le kolisi le a onga. Mo o loai. O le wati le nei na fua ina le ainga o le soni. O ne whaamana tuai I a tangata anu o Samoa. Pita fita o e na maali liu I le taua lea. Mo le saolotonga. Tasi nei mea tāua le vā o tātou mātua ma whanau. Tātou te tala noa ai ma lo whaalolo tele lava. La fo I whaamanatu I Samoa. Whawhitai au iena a wai atu I sauninga, tonele I a wai to tele o nisi. A olo o iai tāua, I te tono o ne yaso tātou te malolo ai. E tuwha I o tau walo ma tātou whanau. Whaamanatu ai le tāua pe o watu le manei o le tala le tamalea. Samoa mo o langona I alo fia. E longo I pe I o tau walo malako fo I whanau me o te tupu. Pa malulu tia. Tu atu le hasalong whaapisini si fo I mai. Watu lawa sila ngona muli. Ona tala I nailo ta telefoni mal whaalo tele. Ia, whaapoponga le porkalamera tua Tepa I le ainga le nei tai au. Pe ona o watu. Na o mai atu ni mai se lua le fia tala nuatu o le nei tai au. Ona ola tua Tepa I tono I tātou ainga. O ane o onga tāua. Pe ona iai le tuk malo le fionga le tupu. O a le fionga le tupu sapo le popi Francisco e Kalesia Katoliko. Aia o hao mo tātou ainga. Ia me se foi pe ona whaamana tuina le silau se furu tausanga o le Anzac Day. Aia I o leo ngā mo tātou tangata anu Samoa. E me se foi mo le whanau. O tala paasolopito pe ona iai tala le whai atu le wati le Samoa. Ia e tātou te whaafutai e. O tātou whaamanatu. Matu ina atu I whanau, awa o leo ngā tupulanga lātou te loa, lātou te le uiloa. A iei se e mātau o fia lo tala noa iai, pa ai loa iei nei me le whanau, ina ia lātou manatua ai, le tāua lo lātou soifuanga ma lo lātou ulang. O se vaenga lon tolu fia mai le nei tau, wā e a onga, mana ia lo fo ia, tamaiti fo le I whale a onga, lea wa, a pe naona, ona a mataina ana nafi.
O le stona isa o walu e se fontanga tina sa felo ia la ta si foi o tina e o ia o se principal fo i se aonga ia ma sa tala no fo i se tasi o fai aonga na nafi na utu wale aonga sa ofisili ia le fasili le wa e suinga e le taimi fo i tu ita maiti il pale aonga ia e malia o le tala e ese tamaiti ma le tua foi na le whamanati tāua e tono o tātou ainga le tepa i le ainga ese uma lava ia ainga ma stages po o tūlanga wa yele whanau nisi le whata o tūlanga lua pe lava na mati o kolisi ese uma fo i la ainga ale tala ale le aonga le na mata no le sto na i fonotina pa mai e malia la fo i le taimi fo i tu ai tamaiti ta atu e fo i atu il fale aonga i le taimi le oia fo i le sepule aonga le aonga primary au le tala e ye tamaiti o matua le fia fo i atu le aonga e tamaiti fo le wale fia watu le aonga o fia la tou pe leo sa ye fia ngai tutono la tou ainga a oisi tamaiti o fia tu fo i atu ia la tou wo mai e o lo ye tono fale aonga o se maiti le fia vaveala i lunga o vai a tono fa pena uma la vasa fa manatu mo i tātou fa fetai matua le fo a mata le aonga i tonu o te e se whanau pe lava na o avatu se uma lava ainga se fo i aonga o lo iai lona winga se uma lava winga o tamaiti pe ona o avatu sa o tala no lava fai le putina o mai ale lotu sa o fai te ia lo fionga te mai tai pule ha o fa mo fia mana o mio te fia tala no tu langa le a o ngale a o ngale vai so le al por kalame mo le tu pe le ai pe mai ese a wingo tamaiti tamaiti fia o tamaiti o le fia man tu sa o sa faonga sa o ta fao a o le mana o nei tu so le tu fo il fale a onga ia o lona winga matua whaafitai tele lava. Pau lava le mea, ia e whaamanatu ai i tātou mātala. O le ngā luenga fo e nai whai au. Whamai tau whai lava lātou. Ina e toi mai, whai mawala communication lea. Ma le wheso o ta inga. Wheso o ta inga lea ma whanau. Ina ia ma whai ai o na toi. Fia tamaiti le whalea onga pe ona e ese uma. Ia tamaiti e ese fo i tūlanga. Mai lea onga tūlanga lua, ese le kolisi, ese uma lava la winga. A la winga le tala, me se le valvaenga la iti lea, ia pe wale to tele lava i la tau, tamaiti fo i mātitua, pa pena ese uma lava. A le whamanatu, pa tai mātua e tātou mātala, pa fia pia ma va aipo a tūlanga uma le fo i mai o tamaiti. Tātou iai ma ta pena le whanau, o toi fo i atu i tonu, pa le anga pia na o atu, ona nafi lava la ile se tala fat sa o tala noa i se whaia onga ili mai fo sa se whaia onga o la ofisili le na ave iai ea mai le fo ia tu sa maiti le whaia onga mea moni la whamai tele le swinga malia fo ila awa ese fo ia nu o tamaiti o le onga lea tele i tamaiti o saina ma tamaiti fo ia tunu ia peo no tau sila pia tele tamaiti mai atu nu fo ia o mai tono New Zealand nei ia fa mai ese lava winga o tamaiti e pau lava le mea ia lava papale whaia o ngā o tātou fo i la mātua so aniane o te loa le whaingo fie au le ale swinga ia te oe o whainga tā le ala i lungo si au tama wa le whata atu e amata le a onga ia e te tala tātou leina whaamole mole lava tia ia mana o lava iei ni se vala au mai, whaali mai sau fina ngalo. Lea sau fina ngalo ia vaenga wa o avatu i lea sa whaaminatu. Lea se fe au olo o mai ei mo oe malo ainga. I pe ona whaelonga ai le Anzac Day. I o tātou te fia o malolo. O leo wa eva ai iei le tele o tātou tangata e whaelonga ina. Pa pēnā fo e lunga whaava ai atu. Tātou iei te tono ainga o Keriso. I taimi le whaamawai atu le fionga i le tupsa pa pena foi po le fionga ia pope falansisi mai se foi le fatantalia i toi filfin o ani la ngona ia te o le whanau le atua ia mai se foi le toi foi o le whanau ia o onga o le asa swinga o te loa o nā iai wala au mai i lo ainga a tono o toi sui foi sa e moe umi foi tina ia taimi utuana ia ia a tono
e tu salava e le ngata le moe umi o le whanau. Ia au whapena foi, sa mau foi le avanoa e moe umi le tina, ma le tama, ia le ua, sui foi, tue vavena la ilunga pe lava na mātani ai, o ani suinga, ia, talo falava, talo falava, ia, ia, pa malulu atu, ia, o sela utala na langa le utewa ai le a au tia. Ia le ua iai, talo falava. Talo falava la ua fionga e te fui maono. Ia. O le suata ma le whaaloalo. O tongi pau. Tongi pau whapetai saunoa ia o le tina. Ia. Se le mātango fio le upua le atua na e saunoa ia i nei tae au e ti. Ia. Le moni ma wha maoni le a fionga le atua. Ia. O lona lua. O la tātou whamanatuina leo nei tangata na mali liliu le taua. O se mea tā ua e tau on tātou manatua ai ia nei tangata wa mai mau o lātou soifua. Ona o le manatu ia i tātou mo le lumanai. Ia lea lan tātou whamanatuina ma whamamalu le awa ia soatua nai. Whawhetai wa mawhaion tātou maua le nei aso tā ua. Ia o lona tolu eti. Ia o la utama i titi o lea whatoa alu le a onga. E lima tāsanga. Auoi, o aso ia na o le fia ia la po le a onga. A o ana nafi. Wa fiu e fafanu. A whaiaku a e lulu. Mai no. Ia o whaiaku lo ilonga tina. Vai, a wane fōsia. A tonu e o tu tae au. Wa mawhai o nā luia. Malama tu nei le tae au. Na whawhanu o tu lava no foilu. Ia o le winga i o tamaiti wa umina no fo masa o loto tua. O toi fo ia tu nei wa mumuso e o. Ai whawhetai e timo le avanoa whamanuia le tua por kalame nei aso. Whawhetai tele lava tongi pau. Ia peo le ala lea peo na onga batu. Fasilia ina le pulea onga le lasto na ile mai asami ai uftala no fo station fanau le e fo yo ia fo la na le ngwenga o fasilia sala ya po ha mai fo ile asto wale uche manatu chato por kalame wale uche lo ese uma la bata mai si fa taito pa me si na fie se uta mai alu lo pale ali ia alu ne aso a po ia te lo na fale a onga ia whaftai te lava mala au mai, pe lava na o watu tāua lau tau whasua mai. E mwhai lava na o tau tala tuloa lava lau tau whaafonga mai le pa ia ma le mamani o le tātou o tino. Ai e mwhai lava na o tau tala mwhasua, ai pe o na o whatainsia lau tau whinangalo, e le leitele, le tuwha mai o tau whinangalo. E tāua tele o le asa o whinangalo pe na o watu. Le tāua fo i la longa o whaatali tātou wala au le tātou minute e tele lava. I whai na e wala au mai ai. Peo na batu le tāua e mese lewa whailonga ino le Anzac Day. Le tele o e na mali liu sa lau se fulu tau sanga. Ai tele le tāua e a o ai le whanau. O te tonu fo i o tātou ai ngai fitu wha inga. Gate manatu ia i le lofo le tōpe na o batu sa o wa ai le watila o la titi Samoa. Au te le loa whape, au o loa muliane na o walu kolisi. O ina whata o loai, o le mea lofa na fua ina le au nilisoni. O na e whailonga inai ia le soi fua e na mali liu e tau sanga e tele. O na o le saolotonga lea. E te le taua na o moa e iei e na mali liu. E whape na fo ila i lo ainga, tau tepa i le ainga. O le asa te au momoli na amai. E le aso le Anzac Day i lo ainga. E tāua tele lava ma lo whaaloalo. E mwhai o na tātou a watu i le atua le whaatai ma o ina ia o ngā tūpulanga nei tau tala i pe atonu. Iwe, o laia o ina i le aonga. O le memoni le nā. O lo o ina i le aonga. Ai ese fo le maneia. O le deliver. Po o lau tūwhātu e oe lava le tina ma le tama. Iau lava upu le tāua. O le nei aso i le soifua ma le olo i tātou umalama i le vāo mātua me whanau. Le tala ina le tātou telefoni,
tolu fitu tasi lima iwa tolu. Lei lava se finangalo e whatauwa. Ta ua lo fonga ina mai, na vaenga i tolu pe ona tufa atuai, ne ta o tatu polkalame to Tepa i le ainga. O te toi fi Tepa lava i tātou te tonu lava leo o whale a onga i le nei taimi, le o ina ma le tūlanga le whanau a tau ne fua i le swinga. Ia te oe, sui foi tātou mātua, ala pōpen sa ele moe umi, ia leo a matan tu e foi whanau, ua ye foi la le swinga, ai ma whai e tātou, ona ye ia te oe foi o lo e sila fiele manuia, pati pati ai le alofo le atua i ele te muliane, e sele i selenga, ona o lo wala pō le tae au, le tau whaatunuina ma le whaalolo tele lava. E le fōfo e lau tau whaafonga i nei tala, e o tala mai ai tau sanga i tele. Ai mani tua fo i pe ona o avas, e ui lava o tala i whaiso, ai na leanga o le sui leo ngā tupulanga. E ei leo ngā tupulanga fōfo i utula i mai le whata ao i le aonga. Ia ie o le o tue whaalongolongo i nei por kalame, a ia ie au ngā i ele nei por kalame i le whawhangu. A tono lo whaafonga mai fo i nisi o tunu i whafo. E o ngā fo i mo i lātou, a wā e whapena fo i lātou, ia o onga fo i ale whanau, ia e whapena ai ona, ia ile fia e fina finau i le alapō, a le whanau i le whale a onga, whapena fo i le molina, pe lava ona le whaulau whaafonga. Ai pe o te avat, e ia ile swinga i te tono le ainga, ona o le sa malolo, pe ona o sa tele taimi sa ta whaua i tamaiti, a leo o te fo, a iei tamaiti, whai mai whai aonga, o le fia ia, e leo tamaiti o e fia i o tamaiti o toe fo i atu, toe whelua i ma lātou wō, wa iei lātou wō e fia lava iei lātou tono whale aonga, mea la le ese uma o langa o tamaiti, ese fo i la ainga, iei tamaiti e fia o whelua ia lātou wō pe ona te ai le taimi o tuwanga, ia leo o toe fo i atu tono whale aonga, pa pena ai ona fia le whanau. Lona winga ia e tātou lava mātua. Tātou te whasili fo i le whanau le nei vai taimi. Mā tāala, o a fo i ni lu i tau mani me o whengai o isi tamaiti. Pea withdrawn la ngona o tamaiti i le mwhaina tala noa. Ai a e whasili ai, ona tau maile le tamaiti si au tama i a te oe. Oe fo i la, i e te whaafso tai ma e tala noa le whai a onga. I ni tūlanga pe a whai e te mea o e stila fia, pa le tono e pela o fia le tamaititi le alu le whale a onga. O oe tala noa i le whanau, ona whapena lea ona e whaafso tai foi, i le whai a onga ma pule a onga wa umana tua foi. O oe lava o le whai a onga mua, e whapena ona e tala noa, so soani i le tamaititi po le temeititi, i te tono lo ainga, ia le itu ina atu le whale a onga. O lea lava o talaina pele tātou telefoni, tolu fit ta silima iwa tolu, ma iesau finanga le tolu vaenga ia wa vatu mo tātou, o le tāua o lo talanoa mana tua pe lava na ofa ia, mai se lava taimi ia na avatu pe tātou por kalame, pai ngā loti o tātou ainga, o le taimi whaafitai ai i le atua, ma whai nei taimi tāua, ona e sao noa ai, ma e tu whātu ai ta mamatina, i mea olo o tutupu i le olanga, ma le savalinga, e ma whai e ona amai te tonu e te talo iai, whai ona e nei taimi e se le māneia, taimi le lei e te o e le whanau, e lava ona o tau whai ma le whaano le tele lava e whaamanatu, o lo ia te o tau le sila fia, ai ma whai ona e whaamatala au ili ina ia malamalama lau whanau mo e lait, o te le tonu mo e mātitua i e whai mo fie, ai ave i ele whaamatalanga ma o ao i mea o lo tupu le lalolangi, their everyday lives, o mea tupu yes whai so, o lato surrounding mea o lo i eiti tupu, tala o le history ma tala whaasolpita o tea, pe o na i ele whaamanatuina lea o le Anzac Day, te lea le whao o lo o mai ai, te lea i o whao tau o lo i ai, a o teimi whaatala noa, i mati talo i a manatua i tamaiti, nei tāua ma o ina iai lātou. So Tepa le ainga, pe lava na o watu, tātou tu whaatasi lo whinangalo ma lo uloto, e ngā lue whaatasi ainga u malama le whanau le atua.
e Ecclesia Cattolico pele a lo lava tonu o tatou mo fana o le tua e avatu le talo sa ili le tua ma tatou no manu a wale ni nei fa mo taua sa ilia pe no va ole mo lo wiloa ya le me fai tau tu ia tala fa mo win a ma tatou le sono me le o le sutasio me e taimi o le asa ili ia te o le a suitulanga mo le tamali tupusa ai e a o mo tatou ainga o le memoni lea e te lele fe au taua e se whamtala i lau whanau ai se ae te talo ai o nei tatou talo e mai le atua le tali o mea umalawa awane e manatu e le taua lau te talo i le li i le nei vai tau mo le vaenga ni ai e tu ina atu e le atua i lo ainga o se o onga taua mo lau whanau ma whanau e o te moli maulawa te musu e tau tau so ia e o te moli maulawa o le taimi le tele o taimi e te a mai e lo ainga ma le whanau tu o whaatasi ma te talo whaatasi ina ia e tali mai le ali e tali whaaliali mai le ali i manuia po a fo ilu i tau a waile solonga le lei masaunga le mu te tonu pe ona o avatu ona o nei taimi le wha moe moe o lo iai i ilu i tau e to ofi le mu mea uma i le alofa o le li pe lava na tau mawhai e tai tai mai lava o tātou ai i whai ngā lotu pe ona o avatu o ai le e kālesia o tātou ainga a mai tonu i whaapteitele lava i la o ina o le whanau i nei vai tau tonu a o ngā sa o tele lava te le ta mama tina lava te talo ma le whaamenatu o whai ngā luenga le atua o lo tau mawhai tonu e kālesia ai te le lo tau sao wa manatua a ele fina ngalo ma e whaamalo si ta mama tina e a mai lau whanau o taita i atu le whanau le lotu ma wata tamaiti i le a o ngā sapo le au talabo e le mawhai fo ana whaia tu lo ma lo whaalo te le ngā luenga a le whai fe au po le au nā le atua o le tausi mata ngā luenga le fionga le sea po tulanga uma la mai tonu e kālesia uma a le ngā lulu e whaatasi o oe lava o le ki ma le titala o le mea moni lea ta mama tina te whaatepa i tātou ainga te tepa i le ainga o e ave le whanau tu lou lava ma le whaaloa e o fo i lo ainga o te tau mo fai fo ia a o lewa ai le whanau i sitemu o tala noa lava a maita i le a o ngā sa o tātou uma lava a wane i whaamuamuani si mea e tau mo fai tu lou lava whaaloalo tele a wale tu una tātou ngā luenga mātua e pa o papa i lau whaafonga alo whaalolo tele lava tau longo pea ma ia whaapena pe ona whai o tātou tiute a wā mai te tonu lava o tātou ainga o le amatanga leo mea le lei uma e tu ina atu i le atua i te talo whai ngā lotu o oe lava o le tamama tina o le amatanga lava muli o le whale o le pai whiau ma te tonu o le e kālesia a o i tātou lava o whai a onga mua o le whanau o le tala lava le tātou telefoni pe lava na o avatu e tā o tau finangalo i vaenga uma ia o avatu e tala no mai ai ma fonga mai ai sau finangalo i le vaenga a wā e tā ua tele i e tātou e kālesia ia e whapena fu e le whatawaina e nei taimi o le whailongaina o le Anzac Day pe on tātou fia i nā vaias a o le nā o tau mawhai au e avatu nisi o vaenga tā ua e whamanatu tua i o tātou ainga le tā ua o e na mari se lau se fulu tau sanga e le tala whaasolo pito o e no fuina lo lātou soifua tele i o tangata anu Pasifika pe na e tangata maile Rarotonga pa pe nana maliliu o tangata mauli tangata whenua o e na maliliu o fuina lo lātou ola e mai se fo o tātou tangata anu Samoa pe na iele wati le na ia na atonu tau te malanga i Samoa ma tamaiti ia na e whaile ele wati le na pe o lena o whaamtalatia o i tau sanga fo i le fia. Ia, lua afe lua sfuma le lima. Le wati lea. Ia, pia, ave lau whanau si te mungu lea ne. Pata hawhawhau i Samoa.
e ba ile watina ye e sele manaya e la tsu fu fo mola ia mai loa le tala o le tala fa'asolopito i le tāua ia mai se le silsila toto'a le amatanga o aʻoaʻoga i lenei foʻi vaiaso ma le tāua o lo tatou i ai suiga a tonu pe ona avatei foʻi la tamaiti lena amata le universite i lenei tausaga ia tatalo o te avatu ma lo'u fa'alolotele lava to'atele tamaiti ua tu'ua aiga i aukilani nei alau o atu i le lo universite i Dunedin o fea lava o nisi o nai alo fanau o mai Samoa tu'ua matua tatou talo ia manuia a'oga nai fanau tu'ua aiga iai tamaiti tu'ua o kilani o i lalo iai tamaiti tu'ua lalo e o mai iai tamaiti o mai Samoa no fa a'oga i nei universite po a'oga a to'atele lava universite a le tatou te talo tonu o tatou aiga ma lo'u fa'alolotele ia manatua na ialo ma whanau ia ua mai Samoa ia o ina university e mai se fo'i o a'oga i New Zealand ua tu'ua matua ma aiga ai o mai e sa'ili manuia auala ia o a'oga manatua i lautou tatalo ma le tatou tatalo fa'atai fo'i to'atele ia o alo ma whanau o tatou Samoa e a'oga university i lalo i le motu i saute e iai e kalesia wa avea ma latou e kalesia o le memoni lea ua ou mo le mauina iai alo ma fanau fa'apena ua iai fo'i tu'ua latou matua a ua iai fo'i matua Samoa ma e kalesia ua avea mo latou matua fa'afetaitele lava avea fo'i lenei taimi e vatu ai le fa'apetai mai iā te a'u ma le toe tepa i le aiga auā iai e kalesia matua fa'aleagaga ua avea nisi o tamaitia mai Samoa matunuu ma isi o atu i aukilani nei ua avea outou ekalesia ma aiga o tamaiti ia e lalo i ekalesia i Otago i o i to'atele tamaiti a'oga i universite i Otago o leu te loa i'u mai nisi le manuia ona toe tepa i le aiga manuia o le atua e auala i aiga na agalelei i nei fanau a o fa'apena ona o tauina ai i o latou taimi a o iai universite to'esea a talo lava te tepa i le aiga a bea lou aiga e tatalo mo isi alo ma whanau a bea lou aiga o se aiga su'ufa'i atu iai se tasi o mana'umia le fesoatapani tatala le faitoto'o o lou fale le alofa ina ia fa'apena ana tufa atu matagofie o le ali'i o lo'o iā te oe e auala i sau fa'amatalaga o sau fautuaga tamā ma tinā e te loa e leise mea alofa e sili fo'i nisi o taimi i lolouaga lelei upu e te talanoa atu ai o upu alofa mai iā te oe le tamā ma tinā mo ai lava se fanau pe ona o vatu e o au mau i atunuu nei ona o a'oaʻoga e te lagona lo latou fiafia ona o lautala ona o louaga lelei iā te i latou e o au mau i nei ona o a'oaʻoga avea oe le tamā ma le tinā toe tepa i lou aiga ia tulou aua le fa'apito lou alofa fa'afetaitele la o leu ou te iloa au te musa e fa'alau atu le tele o aiga o lo'o agalelei i tamaiti nei o mai i totonu o New Zealand nei e nofo a'oga ai fa'afetai i loutou agalelei o le tatalo lava ia tuliloaina pea outou aiga le filemu o le ali'i fa'afetaitele lava i tinā iā tonu pau o lē na vala'au mai i lou finagalo na fa'alia pe lava na ou avatu e mawhai na ou talanoa i nei taimi uma lava o le a lava se topic po se mea wa manatu e mai talanoa i whaate pai tātou tono o tātou aiga mo le manuia o aiga a lo talaina fo i le telefoni e tau te vala au mai e fongaina sau tau finangalo mo tau tufa mai o wai tāua ia o lo o lava le tau wha ma le wha o tau tanga ma le alofa o le atua i o tau finangalo ia e mawhai ona tufa mai ai ia peta ia ia pe lava ona tau mawhai ai e tatala lava le telefoni e tau te vala au mai ai ai whaafitai foi ia o lo o maua lava le avanoa o te talanoa atu ai ma whaato atu a wala ma fo le tau mawhai ai ma le loto maulalo mo le manuia o tātou ainga ia manatua pea i lau te talo ma le tātou te talo ia le pa moe moe o le ekalesia katoliko i le nā fo i masina o mua mua
Lava na avasi tu sa ili le atua manuia ai mea uma e whaapenaina fo e tātou whaafitai moena fo ina lo lātou soifua ma le ola mo le tātou sa olotonga. E lava na ua watu ese lo fia le tama Samoa lea ina ua ia talanoa a ua ia pā ia le vaenga le la ni whaafitai o na oe na maliliu ma waile sa olotonga ma le fia o na ma waile taimi lea lea ua fia i taalo le taalo ngai lea po ese mai le tulou lava mai le ngutu se tama whanau o Samoa o se fia tele le lo loto o le talo whamanuia le atua ia lo ma whanau uma tātou ainga tangata anu o Samoa o e o lo ngā lulua so o se ngā luenga whamanuia le atua whaatele lava tamama tina e pa ia mawalunga le tātou o tinu tali eina o tonu tau mota malawa le lava na ofa iatu ai ai lava tangata e to tasi o te ainga e tasi ua fesoasoa ani atu e lenei polokalame i lenei taeao ia faafo i le viiga i le atua ia o le talatu le lenei taeao pe lava o le afioga paia a le atua na amataina ai ua mai i le atua manuia i o tatou aiga ia moli atu le faafetaitele lava a manuia lava le atua tiatia mai se le ʻaufaigaluega uma i galuega o loo totoe i lenei aso ia i le filemu o le atua i totonu outou pā faafetaitele lava ia manatua lava o le atua o le tamā ia o aiga uma lava ia soifua ia ma ia manuia faafetai lava